Бзита, хвду ззгӏабу апшыгӏвчва, уахьчӏва пщаша апшвара швапшитӏ ахабарквала йалу анатра. Абар йхъаду ахабарква айшыста. Хӏкъраль йакӏвшауа акыт анаршараква ртшауацӏнарыхрала афедерал программа асабапра Псыжв кыт абзазагӏвчвагьи йрылархӏвитӏ. Арат амшква абаза ахӏбачва рсовет ргӏаджвыквцӏарала абзазагӏвчва хабзата йынкъвыргауа йгьи гӏапсара щарда зпщылу, ауаса йшгӏацӏцӏызла адин йачвыхъару ауысква йрылачважватӏ. Абаза бызшвала адуней йгӏаквылуа агӏвыраква йрылахӏатӏ. Алашара абаза-апсуа адкӏылара йгӏацӏырщтыз акнига шӏыцква хӏрабадырдыритӏ. Агӏапын гӏаталра йгьи пхӏвысра рымш март 8 йадахӏвата Абаза район аквта апны гвыргъьахъв ду адыргалтӏ. Аунашвачпарта азал арайон абзазагӏвчва, йалкӏгӏата ахӏвсса йгӏвнымшвауата йыгӏвнан. Ауат рзадыргалыз аконцерт шыргвапхаз рлакта лашараква йгӏархӏвун. Ауарадкви ахӏвракви рхъазымкӏва агвыргъьахъв аурала Абаза район ахъада Бажв Бадрудини Абаза район администрация ахъада Ныр Мухӏаджири зынхара апны рыцӏа бзита тшгӏазырбаз ахӏвсса рыхьыз арчӏвхъвагаквали аразыра сальам швъаквали йгӏалыркӏгӏатӏ. Агӏапын гӏаталра йаквшахӏатуаз ахӏвра пшдзаквала йдыргвыргъьатӏ. Уахьчӏва аконцерт адызгалыз акультура унашвахъцӏарта анхагӏвчва ракӏвпӏ. Аконцерт йалапӏ уарад зхӏвауа йгӏахӏвуа ахвыцква, ауи акӏвымкӏвагьи народный театр «Инжич» хъыччарата постановкакӏ рчпан, ауи апостановкаква апшыгӏвчва йанакӏвызлакӏгьи йазпшитӏ, йазцӏгӏитӏ, йалазлушма аконцерт, швабыжта йыргвапхитӏ. Ари агвыргъьахъвла ахӏвссаква срихӏвахӏвныс стахъыпӏ: рызгӏвадагара багъьазтӏ, рынцӏра ауыразтӏ, рсабиквала, ртгӏачвалаква йтынчызтӏ. Хӏнатраква рпны йызнымкӏва йгӏащтӏыхӏххьу Псыжв кыт акультура тдзы аухвара хӏылапш йгьыцӏцӏуам. Акыт абзазагӏвчвагьи акультура ззаргвану арайон абзазагӏвчвагьи анхараква шакӏвшауа ахьахӏыргӏвазитӏ. Йауахӏварыквын, ауи аншара пшдза зымгӏва йацапшыта йазпшитӏ. Уахьчӏвала анхараква анадзаз йащтагӏайуа агӏвыра апны швапшы. Сквш щарда зхъызуаз рчӏаджьраква йгӏарамхчахуаз Псыжв кыт акультура тдзыжв шнырхыз йгьи ауи атарала араъа 314-та згӏвнашвуш атдз шӏыц ауыхвараква ргӏаджвыквцӏара хӏнатраква рпны йгӏахӏырбахьатӏ. Ауаса ауи анхараква рырхъйаща акыт абзазагӏвчвагьи хӏаргьи заманкӏла йхӏырхъвыхырныс хӏгӏайлитӏ. Уахьчӏвала йчпахьу йгьи апахьла уыста йгӏанхази апшыгӏвчва ахьахӏыргӏвазитӏ. Абар йшубауала, йахьчӏвала хӏклубгьи хъвырцӏитӏ, йшхӏваз апшта агӏана ду тшнадырдзатӏ, йхъарцылитӏ мачӏ-мачӏымцаракӏ. Швабыжта бзита йадынхалитӏ. Сынчӏва ари агъны гъынчвгьан, йчвгьазтынгьи йашӏамсуата йынхатӏ. Уахьчӏва йыжвбитӏ атдзы ъанадырдзаз, ну, хӏгвыгъитӏ апхын ауи алгарныс. Цӏабыргыпӏ, уахьчӏвала араъа анхараква жвыгъата йакӏвшитӏ. Абльымква аквз йщтӏырххьатӏ ухӏва йауаштӏ, ашвхъыжвква гӏалыркӏгӏахьатӏ. Йхӏвара атахъыпӏ, агъныла апищуацӏаква ахьта рылымсра ахъазла абльымква йшхабзу апш йдырпхитӏ. Къарча-Черкесла йгӏащтӏухырквын хӏара хӏкыт ацкӏыс кыт ду гьаъам. Хӏара йхӏтахъын ари хӏтдзы йырчпауа акультура рахӏагьи дута. Йауа ухӏварыквын хӏуагӏа дупӏ, анылагьи ухъызта хӏуагӏа чӏвитӏ, тдзы рчпитӏ, атгӏачваква рахӏа-рахӏа йрылахӏитӏ, апхъа хӏсабиква апхьарта йцаквуз 10, 12 ахӏа йнамдзузтын класскӏ апны, сынчӏва 30 йнадзитӏ, 30 йнадзитӏ, 35 йнадзитӏ. Ауи ахъаз швабыжта гвыргъьарата йхӏымапӏ ари хӏтдзы ъадыргылуа. Ауыхвараква зырхъвыхуа акыт абзазагӏвчва ари апш анхараква щарда цӏуата йшазпшуаз алыркӏгӏитӏ. Йауа ухӏварыквын, Псыжв кыт акультура анархарала йанакӏвызлакӏгьи ахьыз пшдзата йгитӏ. Ауи ацӏас пшдза тшымчӏвара ахъазла ужвы йгӏадзынгылуа абанпараква урыдынхалра шартахъу гӏаргвынгӏвитӏ йгьи йшырхакӏьула ауыс йацхърагӏитӏ. Акультура уысла хӏара хӏкыт аъара йбайаз кыткӏгьи гьаъам. Йапхъахауата йухӏвушызтын, хӏара хӏанчкӏвын-чкӏвыныз йапхъахауата дискотека хӏва ахӏвра хӏгӏайуан. Хӏъагӏайуаз апны хӏара дхӏыцапхьатӏ Чквтӏу Володя. Ауат ансамбль «Абазинка» хӏва йрыпхьауата, йапхъахауата ансамбльта Къарча-Черкес йаъаз ауат ракӏвын. Ауи йгвымчӏварала, ауи йбзирала, ауи сиздырума, йуарадква йлайцӏаквауа, ймакъымква йлайцӏаквауала уахьчӏвала йхӏымапӏ ансамбль «Абазги». Гвыргъьара ду хӏымапӏ сынчӏва ари март йгӏаталуа апны 20 сквша рхъыцӏуаштӏ ауат. Уыс щарда хӏымапӏ, щарда хӏадынхалра атахъыпӏ акыт ахъала, акыт ахъазгьи, ареспублика ахъазгьи йщтӏыхныс ахъала, хӏистория йщтӏыхра атахъыпӏ. Уже молодёжь швабыжта уже йадынхалитӏ, шыжвбауала, арыла мультфильмква рчпитӏ, киноква рчпитӏ, арыла спорт щардагӏвы адынхалтӏ, уже культурагьи тӏакӏв хӏадынхалта, танцевальный коллективква, хӏбарабанистква, эстрадникква, тӏакӏв абауатквагьи тӏакӏв хӏрыдынхалырквын Аллахӏ йхӏвысын, йшазызбауа зымгӏва бзихуштӏ. Хӏайчважвараква рпны йшгӏалхӏкӏгӏазла, ари ауыхвараква апхын йалдыргара атахъыпӏ, уадыргӏвана ауацӏа уысква ндыргӏалуаштӏ йгьи ауи йащтагӏайуаштӏ акультура тыдз шӏыц гӏахътӏра. Чбаба Радмир, Ешар Алибек, Къарча-Черкес ахабарква. Йызнымкӏва хӏыжвлара апны йгӏащтӏырххьаз гвыгӏв-мыгӏвра щарда йгьи амакӏыра гӏазхъшахъыцӏуа апсраква, псхъвква, анадылраква ракӏвыршаща йцӏыхъвахауа амшква йатаркӏвах йгӏащтӏырххтӏ Абаза уагӏахъа рахӏбачва рсовет аунашвачпагӏвчва. Ауат абаза кытква рпны абзазагӏвчва йрынйумца ари ауысла айчважвараква акӏвдыршитӏ. Атема рыцӏа йауацӏыхта дгӏаквчважвуштӏ Дибаба Радмир. Йынджьыгь-Чкӏвын кыт гӏаныршара администрация апны ари атшын ауагӏа гьгӏвнамшвузтӏ. Араъа абаза уагӏа ахӏбачва рсовет аунашвачпагӏвчва ргӏазшӏытрала акыт абзазагӏвчва ахӏбачва гӏадгылтӏ. Анира апны йгӏащтӏырхтӏ уахьчӏвала швабыж азцӏгӏара щарда гӏазгуа апсраква, анадылраква ахатымква рнадасра. Ну, йхӏтахъыта адуней ахъахь апны хӏуагӏа ртӏакӏв ймыгӏвхъгара гӏаншауа ауи апсра апны акӏвызтынгьи, атацанадылара акӏвызтынгьи, ауат акӏв йщаквхӏкӏра хӏмурадпӏ. Йщаквхӏкӏра зысхӏвауа, уара йахъыркъьата йзымхакӏуа уагӏа аъапӏ, тгӏачва аъапӏ. Ауахьауат аджвы йшӏпшуа, сидырума, ауи йшичпаз апш йзысмычпайа хӏвата, ауи йшӏпшныс йджвыквлитӏ. Ауи йара уджьып йтамызтын йузычпуш шмачӏу анхӏхъашлу гӏаншитӏ. Ауаса йымцара ахъазла йара закӏыта зымгӏва йацапшыта йхӏхьакӏуазтын йацахӏчпара атахъыпӏ. Ажвлара адкӏыларакви адин нкъвгагӏвчви йгӏащтӏырхыз ауыс шмайрам зымгӏва йаргвынгӏвитӏ. Йауа ухӏварыквын абзазагӏвчва сквш щарда цӏитӏта хабзата йщаквгылыз тшызрыбагъьаз бзазащала йбзазитӏ. Уахьчӏвала апсы йнадасра ахча тацанадылра йаквдырдзуа ацкӏыс агалагьи йандрыщардауа гӏаншитӏ. Ауыгьи заджвы гвы гьгӏайтхуам, йатахъыта йъазчва йырбитӏ. Ари йгӏаквырцӏаз ауыс 90-е годы уалагата йаъапӏ ари афетва. Ауи 2006-7 год хӏацыта, ауи асхъангьи совет старейшин йацагӏащтӏыхӏхтӏ ауи ауыс. Абар Инальгьи саргьи, ауи асхъан совет старейшин Тебердуков Умар хӏва даъан. Ауаъагьи абаза адгылара йалата хӏгвы хӏыхьуата ауи ацӏыхъва хӏтагылтӏ ауи асхъангьи. Гвымлокт уалагата ауи Къазма, ауат акытква зымгӏва дзахӏныкъвумца йамагӏныз рахӏхӏвтӏ ари. Совсем-та йшвымчпан хӏва заджвы йгьихӏвум. Йчпа, ну йызквшвауа йрыта. Йшвчпауа, йшвчпауа унагӏва-пхьадза йуганыс йгьауам ауи, закӏыла йгьлыхъвум ауи. Айчважвараква абзазагӏвчва швабыж йдырхъвыцтӏ. Ахъахь йыквыз ауаса швхӏаусыгӏваквакӏла йырзалмыргуз ацӏабырг гӏарбата йырхӏватӏ. Ауи ауыс ажвлара уысынкъвгагӏвчва йлырхуа атамами агӏващагӏари рзыгӏарбаз йацхърагӏатӏ. Агауаса йаъазтынгьи зылаква хъгӏваркӏву, закӏы йаздзыргӏвныс зтахъымгьи гӏаншитӏ рхӏватӏ анира адгалагӏвчва. Шӏашӏпшрахитӏ, йызхакӏуа йчпауа, арахьари йзымхакӏуагьи йчпара атахъхитӏ. Абари ауи ахъазла, йдырума, дына йцитӏта ахча гӏарахвитӏ. Уацӏыхъван ауи йырзымсахуата ахча тагӏаквылхитӏ. Ауи хӏара, мамо, закӏ заджвы йгьхӏтахъым, суыс алашвымцӏан рхӏварыгьи ауи дара рхъа йахвитпӏ. Ну, хӏа йхӏтахъу ауи чӏыдата йыдзуа асабиква йырзыгӏанхарквын апхьара йахъвауа. Ара апны, хӏшкол апны ауи срафнымцарыгьи абанахь апхьарта, йхӏаракӏу апхьарта йанцарагӏан ауи ахча атахъхитӏ, датша атахъхитӏ, уйхьпшра атахъхитӏ, учкӏвын уыбзихва зхӏваз йнахьа. Уадыргӏванагьи абзазагӏвчва зыргӏващауа гӏаншара щарда алапӏ ари ауыс рхӏватӏ ахӏбачва. Йалкӏгӏата Абаза пхӏвысра радкӏылара аунашвачпагӏв Малхӏваз Залиха ауи апш швапха гӏалырбатӏ. Ахатымква рпахьла унагӏва-йпхьадза рызкъ зту апакетква рзыршитӏ. Ауи гӏаныцӏуа йащтагӏайуа атшын ахатым йцара акӏвапӏ. Ауаса ныпӏымцарыла заджвгьи дгьзыцум. Атгӏачва зайгвыгъуа йырщардам асомква йгӏацауа йыргара атахъхитӏ. Гвагва Гӏварля апсы дныцӏырцӏара атшын амашинаква йрыквырцӏауа апакетквагьи шатахъым йрыбагъьатӏ. Айфанд апсы дызрыпшдзаз, дынзыргӏалыз, ауи йцхърагӏагӏвчва кӏарала йырбазтын, ауи йалачважвахквауагьи шкъванчу гӏайырбатӏ. Агӏвычӏвгӏвыс уара йухьамыкӏвала дангӏауцхърагӏара йыхьыз закӏыла йухӏвахра шатахъу хӏшсабийу уалаган йхӏдырдыритӏ, йхӏватӏ ауи. Айчважвараква алдыргауата адгалагӏвчва акыт ахӏбачвагьи апхӏвысквагьи тшырзынадырхан сынчӏва март азакӏ йгӏашӏарышвта кулек хӏва хӏзыпхьауа датшагьи ари ауыс йапщылу ахърыкъьараква шщаквыркӏвашла йагвынгӏвытӏ. Ауыла гӏаджвыквцӏагӏвчва ауыс гьалдмыргатӏ, рпахь йдыргылыз рмурад йшазынадзуш йазхъвыцуата ари апш анираква арахьарат абаза кытква рапынгьи йшакӏвдыршуш дрыбагъьатӏ. Чбаба Радмир, Ешар Алибек, Къарча-Черкес ахабарква. Абаза бызшвала йгӏацӏцӏуа агӏвыраква йрылахӏитӏ. Абазашта алогква йгӏвбахауа ахъвы, Абаза турыхква йгьи Быда Рубин йгӏвыра «Атшква ращтабыжь» акнигаква адуней йгӏаквылтӏ. Ауат абаза литература йагъьу агӏвыраква шӏыц-шӏыц йгӏацӏщтхрала абаза-апсыуа уагӏахъа ртшауацӏыхра знархару адуней адкӏылара «Алашара» йылнахыз апрограмма апкъ йтата йгӏацӏцӏтӏ. Йцаз амчыбыжь акнигаква рпрезентация йалапштӏ хӏтелебара нхагӏвчвагьи. Йцӏыхъвахауа заман тшчӏвара ауацӏала абаза бызшвала йгӏвыта адуней йгӏаквылуа акнигаква рпхьадзара швабыж йудыргвыргъьитӏ. Рахӏагьи угвы йалазырхӏауа ауат рсатыр асабиква йырзынарху агӏвыраква ъарылу акӏвпӏ. «Алашара» адкӏылара анхара шӏыцракӏ гӏалалызтынгьи, псахраквакӏ гӏаншазтынгьи, тшзымпсахуата йгӏанхаз закӏыпӏ – акнигаква ргӏацӏщтра. Уахьчӏва йатагӏацӏхӏщтхыз акнигаква ауагӏа йыргвапхауа йшапхьуш чакь гьазгӏагӏгуам, йгӏаликӏгӏатӏ йгӏачважвара апны Черкесск апны йаныргӏалу «Алашара» аунашвачпагӏв Мыхц Рамазан. Атурыхква зну агӏвкнигакӏ ргӏацӏщтра Тӏыгв Владимир йазкӏкӏраква «Абазашта логква», «Локӏ-локӏ лакӏвыца», «Цӏаракӏвышв сакӏвпӏ» щатата йазалтӏ. Ауи агӏацӏщтра дызгалыз, апхъажва згӏвыз, агӏагвныргӏвыгаква йрыдынхалыз Чкӏыла Пита йакӏвпӏ. Ари 2015-хауа асквш йгӏацӏхӏщтыз, шӏыц-шӏыц йгӏацӏхӏщтхыз Тобыль Тальустан йазикӏкӏыз атурыхква зымгӏва абараъа йаншвалын йгӏацӏхӏщттӏ. Ари цӏыпх асквш ацӏыхъва йгӏацӏцӏыз Тӏыгв Володя хкнигакӏ азикӏкӏын абаза логква рыншвалтӏ. Ауат зымгӏва йазхӏкӏкӏын абари акнига йаншвалын йара хъкъьакӏ йацӏата, йара хъкъьакӏ йбжьата йгӏацӏхӏщттӏ. Ари акнигаква асабиква швабыжта йахънахуашта йаъапӏ, ауат асурат пшдзаквала йадгалапӏ. Асуратква йрыдынхалыз Быджь Амир анхара шджьащахъваз йгьи йхъатала шӏыцра щарда шгӏаликӏгӏазгьи йхӏватӏ. Асуратква хӏчпара апхъала абазаква фашата йрышваз, ауи шынкъвыргуз, аквпшыра шаъакваз зегьи квылахӏхуа хӏалагатӏ. Ари суратква хӏгвыгъитӏ щта асабиква хънахта, хӏысабичваква йгӏахъынхӏвыта рыбызшва дырдыруа, рцӏасква дырдыруа, йапхьауата, йгӏадыршӏыцхуата, ауат гӏаджвыквырцӏахуата, атурыхква рхӏвауа, ауи апш хӏайгвыгъуата акӏвын ари ауыс зджвыквхӏцӏаз. Йалахӏ йхӏватӏ ауи йхӏдахӏвныс. Апрезентация Тӏыгв Владимир йцрикви йаргванкви аъан. Владимир йхъапщыла Фатима «Алашара» анхагӏвчва пхата тшырзыналырхатӏ, йырчпауа уыс магӏнду шамугьи гӏалылкӏгӏатӏ. Йара ауаса пхата дгӏачважватӏ Тӏыгв Владимир йаргван апхьахьа бергьльы Татаршвауа Азрет. Ари атшын датшагьи абаза бызшвала йгӏву акнигакӏ ахьызгьи рхӏватӏ. Быда Рубин йгӏвыра «Атшква рыщтабыжь» шӏыцта адуней йгӏаквылтӏ. Акнига аредакторква Щыбзыхъва Лариси Аджьбакь Хӏаджьисмели акнига ахудожественна анархара йахъазымкӏва абазаква ртурыхдырра апны магӏнду шаму гӏалыркӏгӏатӏ. Ауи абаза тшлъапкъква йырхъазымкӏва хӏуагӏахъа рбзазара йахъвыкӏта йаъаз атшырхӏара тшазтыз ауагӏа рыхьызквагьи аныпӏ. Ауи акӏвымкӏвагьи уахьчӏва хӏчважвара йалцӏхуата атшырхӏара атшыуандыр цӏахӏва йапщылу ажваквагьи гӏалкӏгӏапӏ. Апхъала рхъацӏара злагӏадырбуз ачӏвыйа абазаква йацунта ащхъа хъысырта йхъысуанта тшан гвартакӏ гӏапхьаррцун, салыздыргӏа йа рахв гвартакӏ, йа айбащракӏ апныкӏ ауи акӏвын. Ауаса ари Рубин йчпаз фыррата, хъацӏарата йспхьадзитӏ, йауа ухӏварыквын. Ауи зъара сквша йазыкӏкӏыз швазхъвыцауата асуратква гӏвычӏвгӏвыс йпхьадза йтурых мачӏыз щардазтынгьи йгӏайырбахуамцара, ауат асуратква раъара шахӏат бзи дгьутахъым агагьи. Уахьчӏва сара йапхъахауа са сылъаныкъвала презентация акӏвшитӏта, апычӏв классква йрыцӏалуа асаби пшка сигӏвызапӏ, мачӏкӏ йгвымтынчра тӏакӏв гӏасылашвитӏ. Ауи амкӏвагьи йгьамуашзапӏ. Акнига уысла йсхӏвуш ауи акӏвапӏ. Йапхъахауата ари акнига зцхърагӏарала йгӏацӏцӏыз «Алашара» адунейла адкӏылара апрезидент Эгьзакь Муса Хӏабаль йпа, Аллахӏ дизыразхатӏ. Ари атшын анйара йгӏадгылыз зымгӏва арыпхьагӏвчва, абиблиотека анхагӏвчва, чкӏвыныргӏа, асасчва акнигаква рырттӏ. Агӏацӏщтыгӏвчва арат агӏвыраква рсатырква ауагӏа ргвы йшазынадзуш йазгвыгъитӏ. Чечен Аза, Джьбаба Радмир, Шеров Алибек, Къарча-Черкес ахабарква. Йцӏыхъвахауа асквшква руацӏала Гвым кыт апны абзазагӏвчва зыргвыргъьауа псахра бзи щарда гӏаншитӏ. Акыт асуратква рыцӏа-рыцӏа йпшдзахитӏ. Ауи акыт атшауацӏыхра ачӏвырхъа багъьала йшакӏвшауа йаквшахӏатитӏ. Апсабара пшдзала йкӏвыршу Гвым псыхӏва упсы йалалуата уыргъаритӏ. Замана йшыслара йруыхуаз атшпщара паркгьи уылапш хънамхуашта йгьаъам. Уыргвыргъьушта йаъапӏ хӏабаза кыт рыцӏа-рыцӏа тшъауацӏнахуа, ауыжвгӏанчӏви заман йацгӏайуа апсахраква жвыгъата йшнанауахуа. Араъа абаза рызкъква рмацӏауыща йапшларныс лшара ъарымазлуш аэтнография музей ауыхвара джьгарта йакӏвшитӏ. Йаквырцӏауа ужвгӏанчӏви спортзал аблынква бзита йхъарцылхьатӏ. Ауат зымгӏва Алашара жвлара адкӏылара зпроект лырхыз акультура, турых аныкъвара гӏамдара знархарызлуш атурист квта йалалуаштӏ. Йгӏаншауа апсахраква акыт бзазагӏвчва швабыж йдыргвыргъьитӏ йгьи рнашха гӏащтӏырхитӏ. Аджьамгӏат швабыжгьи йазпшитӏ, швабыжгьи йазцӏгӏитӏ, хӏызларцхърагӏушгьи, хӏызлацхърагӏуш ауысква йанакӏвызлакӏгьи йазцӏгӏитӏ. Швабыж йагвыргъьитӏ. Муса Хабалевич Эгьзеков щарда мцӏуата данаъаз презентация рчпатӏ, апроект аджьамгӏат йгьырбатӏ, администрация хӏпынгьи йаъапӏ, ауи йазцӏгӏитӏ йшпаъазлуш, аджьамгӏат йабаныкъвазлуш, щарда хӏуызгӏайуашма. Абауаса, ну, азцӏгӏарала швабыж ргвы гӏащтӏнахуа акӏвпӏ йшаъу уже. Санчӏва йадынхалитӏ, хӏапхъа йшхӏгвыгъауа туристква рыцӏа-рыцӏагьи щардахауата акыт йхӏызгӏайуа. Атшпщара парк рыцӏагьи дырпшдзара рмурадта акыт администрация нхагӏвчва ргӏаджвыквцӏарала март 8 агвыргъьахъв йадахӏвата «Гвымлокт бзи йызбитӏ» хӏва йазну астела адыргылтӏ. Ари ауыс хъйахара ахъаз акыт администрация йгьи Алашара жвлара адкӏылара ркъаруква адыргылтӏ. Агӏапын гӏадзатӏ, бзираквакӏ учпарныс йанакӏвызлакӏгьи агӏапын йшгӏаджвыквылуа угвы атахъхитӏ. Йшкъагӏауа ацӏлаква, ахӏвра пшдзаква, абауаса акытгьи йхӏрыпшдзарнысгьи йгьхӏтахъыпӏ. Хӏаргьи администрация, Алашара организация, хӏари аба ауыс гӏахӏхъвыцтӏ. Йдудззамызтӏ зынгьи, но йарыпшдзитӏ, йарыгвыргъьитӏ. Ацӏайква йацхагылпӏта карта гӏахъырхпӏ, Гвымлокт рыцӏагьи ахьыз гӏащтӏнахпӏ, йагвыргъьахпӏ. Аджьамгӏат йхӏызгӏайуа апарк йгӏайуа, анарзан йызжәуа агьиква. Ауат, ну, съацалакӏгьи ари апш ащардагӏвгьи дыргылитӏ. Ну, урышбжала йхӏваквын, моднахатӏ ауыс уже. Йацхагылратӏ, йахъырхратӏ, ахьыз щтӏырхратӏ, йырбапӏ, йабагалу, йызчӏвуда, ахьыз рыцӏа щтӏапхьадзагьи хӏаргьи хӏайгвыргъьитӏ ауи. Араъа сурат зхъызхуа чкӏвынргӏагьи ркыт цри йазрыму абзибара йалахӏуштӏ, рхъа ардууаштӏ. Мшдзадзата йсгвапхатӏ, Аллахӏ дшвзыразхатӏ йзыргылызгьи, хӏашӏамсуата хӏгӏайта, карт хъыхӏхта, йшвтахъу зымгӏвагьи тахӏцӏата, йхӏрыпшдзуштӏ акыт, йхӏрыбалахӏуаштӏ. Хӏашӏамсуата йхъыхӏхуштӏ, Аллахӏ йхӏвузтын. Зымгӏва ртагьи гӏбитӏ, ауаса хӏаргьи хӏкыт закӏ дыргылында хӏва хӏныкъван. Агӏапын агӏаталра йацта йгӏашӏахауа апсабара ауагӏа ргвква рпынгьи алахӏвара пшдзаква гӏанарыцӏцӏитӏ. Акӏвымкӏва уахьчӏва йакӏвдыршаз ауыс апарк тшпщара йгӏайквауа рнашха щтӏнахгӏвацарыгьи ауи закӏгьи щарда йахвпӏ. Темыр Альбина, Ешеров Алибек, Къарча-Черкес ахабарква. Арат амшква Искандер Фазиль йыршӏыйара ззаргвану зымгӏва ауи ййыра амш дырхьапӏитӏ. Ауи йадахӏвата Апсны аурышв драма театр «Агӏвгӏвы Бергьльы» йыхьыз ахьырцӏатӏ. Адрама театр аунашвачпагӏв Хинтба Ираклий йшихӏвазла, атеатр анхагӏвчва йыргвападзата ауи хабар йадгылтӏ йгьи Искандер Фазиль йгӏвыраквала аспектакльква йадыргылырныс апрограмма йшаларжьыз йхӏватӏ. Искандер Фазиль йыршӏыйара хвы аквырцӏауата ансисквша Апсны Республика апны йыхьыз нкъвызгауа фестивальгьи акӏвдыршитӏ. Аспорт ахабарква. Хъвыжвчкӏвын кыт йауу Дарымва Ахӏмад Санкт-Петербург йакӏвшаз тхэквондола Россия апхъагылара апны йхпахауа гыларта гӏатигатӏ. Ауи 14-15 сквша йырту кьыл 79-дза хӏахьара зму агвып рпны йкъаруква йырхъвыхтӏ. Аспортсмен шӏа уахьчӏвала джьаз медаль гӏатгара дута йзалызтӏхӏва рыцӏа йхъаду йгӏатгараква йапхъала йшйызпшуа чакь гьалам. Ауыла уахьчӏва хӏхабарква алхӏыргитӏ. Ахабар бзиква швыгымхатӏ. Бзила.